Yesu ashimwe, Imana ishimwe cyane. Ni Madame Germaine muri cya kiganiro cacu Twiyubake Maze Duhanurane. Uyu munsi rero nashatse ngo tuganire kuri rino jambo ry'umutwe: umugore w'ubwenge. Mbega umugore w'ubwenge ameze gute? Mbega umugore w'ubwenge yokora iki? Amen. Muri kino kiganiro cacu rero, umwubatsi ni Yesu Kristo, umwubatsi ni Imana, kuko ariyo yaremye urugo. Imana ishimwe cyane. Umugore w'ubwenge ni umugore azi gusenga, ni umugore azi kwihangana, ni umugore yubaha, ni umugore aharira kandi yibagira. Haleluya! Muri kino kiganiro cyacu rero cy'uno munsi, ijambo ry'umutwe ni umugore w'ubwenge. Turaraba uruhare umugore ashobora gukora mu rugo rwiwe akoresheje ubwenge Imana yamuhaye, nyuma yo gusenga, nyuma y'ibyo bindi byose bibanza. Imana ishimwe cyane, kuko ibyo bibanza nibyo shingiro y'ukuri koko umugore w'ubwenge akoresha. Ariko benshi barihenda, bakibagira yuko hariho uruhare rw'umugore ategerezwa gukora nawene, kubera ko Imana yamuhaye ubwenge bwo kuroranya urugo rwiwe. Imana ishimwe cyane. Turasoma mu Migani ikigabane cya 30, cya 31. Turasoma mu Migani ikigabane cya 31, umurongo w'10. Ijambo ry'umutwe riravuga ngo: "Ishimwe ry'umugore aroranye." Amen. Umurongo w'10 uravuga ngo: "Umugore aroranye ninde yomuronka? Kuko ari uw'igiciro kurusha utubwenge twitwa marijani." Amen. Reka, nk'uko mubizi, nsanzwe ndi umuririmbyi, reka ducishemwo turirimbe. Mbere yaho turaza kwiga kuri bino bintu bitatu: umugore w'ubwenge amenya ibyo atunganya, icya mbere. Icya kabiri, umugore w'ubwenge azana umugisha mu rugo rwiwe. Icya gatatu, umugore w'ubwenge amenya ibyo asaba n'igihe abisabamwo. Amen. Reka turirimbe kano karirimbo, hanyuma tubandanye. Namaze imyaka myinshi ndi kure y'Imana, nizigiye amahoro muri iyi si. Ndabigenzuye nsanga birashira, mpindukira ndeba umusaraba, mbona aha Yesu wanje aneza ibiganza, ati ngo: "Mwana, nje nguha amahoro." Mbona aha Yesu wanje aneza ibiganza, ati ngo: "Mwana, nje nguha amahoro." Mukurikiye ubu sinicuza, kuko yampaye byose narimbuze. Mukurikiye ubu sinicuza, kuko yampaye byose narimbuze. Amen. Umugore w'ubwenge ngo amenya ibyo atunganya. Imana ishimwe cyane. Imana ngo yararemye Adamu, irangije kumurema ngo ibona ngo ntibikwiye ko abaho wenyine. Amen. Ibona ngo arakeneye ngo umufasha, ngo ikimuremera uyo mufasha. Haleluya! Ngo uyo nawe yari Eva. Imana ishimwe cyane. Abagore rero, iyo tutaratahura yuko twaremwe n'Imana iturungitse kuba abafasha, haleluya, ntidushobora kumenya gutunganya. Nicyo gituma nama mbwira abantu ngo iyo utabajije Umwami yakurungitse ati, haleluya, iyo mu kazi gasanzwe bakubwiye ngo genda hariya ufashe, haleluya, ntushobora kugenda ngo ushike gukora ibyo utazi. Haleluya! Urabaza ati: "Mfasha gute? Bimeze gute?" Haleluya! Nico rero umugore w'ubwenge ategerezwa kumenya ibyo atunganya. Imana idufashe cyane. Kandi abaha akarorero: jewe nkigira mariage nabanje kubaza umushinga ntayo wanje, ndamubaza, haleluya, kugira numve koko icyo ngiye gufasha, icyo ntegerezwa gufasha. Haleluya! Ndibuka cyane naramubajije, mu bibazo namubajije nti: "Ufise ibiki kugeza kuri uno munsi?" Amen. By'ukuri nta kintu na kimwe yari afise. Amen. Hanyuma rero camenya yuko muri urwo rugendo tugiye gufashanya koko, muri urwo rugendo tugiye gushira ibyumviro hamwe, muri urwo rugendo, haleluya, mfise igikorwa co gukora. Amen. Ni byinshi namubajije, ariko nka wewe nawe uri umugore, utegerezwa kwiyumvira nti: "Mu rugo rwanje negerezwa gufasha iki?" Amen. Mu buryo bw'ubutunzi, mu buryo bw'amagara, mu buryo bw'ibintu. Nk'akarorero, nyishika hano muri kino gihugu, nasanze umugabo wanje akimazemo imyaka irenga 10, ariko nta muganga yari afise. Ndahashitse ndamubaza ngo: "Nta muganga ufise?" Arambwira ngo nta muganga afise. Ubwo nyene tuja kugira iki? Tuja kurondera umuganga wacu. Hari ibintu byinshi umudame ashika atunganya mu buzima bw'umushinga ntahe wiwe, kuko aje gufasha. Amen. Utegerezwa gusenga Imana, Imana ikaguha ubwenge bwo kumenya ibyo uje gufasha. Haleluya. Icya kabiri, ngo azana umugisha. Imana idufashe cyane. Umugore w'ubwenge azana umugisha mu rugo rwiwe. Amen. Abagore benshi bo muri kino gihe baza baraba ibintu, baza baraba, hari ibintu donc biyumvira ko bokurikira ubutunzi, biyumvira ko bokurikira ibintu bigaragara. Ariko umugore w'ubwenge arema ibintu aho bitari, aba umugisha mu rugo rwiwe. Ashitse mu rugo rwiwe ata kintu gihari, arama ivyamwa, akamira ivyamwa umushinga ntawe wiwe, akabera umugisha umushinga ntawe wiwe. Muri buno buryo, nico gituma Abarundi bakunda guca umugani ngo: "Umuhusha atunga ahusha umugore." Amen. Ni ukuri, umugore wese ariko aranyumviriza yumve yuko afise uruhare rudasanzwe Imana yamuzanye gukora mu bugingo bw'umushinga ntahe wiwe, kugira ngo abe umugisha muri uyo muryango. Amen. Reka ndabaho akarorero. Twubakana n'umushinga ntahe wanje, novuga ngo twatanguye ubuzima buciririye cane rwose, bwari buciririye cane, bwari ubuzima buri hasi cane rwose. Haleluya. Ariko jewe nari naramenye Imana, nari nzi yuko Imana ariyo ari Imana itanga umugisha, kandi Imana ariyo yaremye urugo. Amen. Muri ubwo buryo namenye yuko umuntu wese abiba. Haleluya. Hari abantu biyumvira yuko niwabona umuntu yagiriwe neza, umuntu yatunze mu buryo buboneka, menya yuko yabivye. Umugore wese ategerezwa kumenya kubiba mu rugo rwe kugira ngo urugo rwiwe ruhezagirwe. Haleluya. Muri ubwo buryo rero naciye ntangura guhimiriza umushinga nawe wanje, ndamubwira ati: "Tubibe, kubera Imana ariyo itanga, kandi Imana ihereza uwibonye na wene yuko afise umutima wo kwishaka, wo kwikorera." Amen. Kuko muri Maraki yaranditse ngo: "Inda ni mu bingeragereshe, ngo uza bingerageresha, ngo nzorinda ngo umurima w'inzige." Mu yandi majambo, ngo Imana izorinda ibyacu byose, Imana izoduhezagira, izoduha ubutunzi butagabanije. Haleluya. Muri ubwo buryo nkaza ndabwira umugabo wanje: "Dufashe abagowe, dufashe abapfakazi, dufashe imfuvyi." Ibyo tukabikora koko dufise ubuzima buciririye, ariko muri ibyo twabonye Imana iduhezagira mu buryo butangaje. Uyu munsi turafise ubuzima nk'abandi bantu bose, dushobora guhagarara tukavuga ngo turafise ifatiro ry'ubuzima. Amen. Turashima cyane aho Imana igejeje ikora, kubera ko nabaye umugore w'ubwenge, namenye kubiba mu rugo rwanje. Amen. Menya no gukora, gufatikanya n'umushinga ntawe wanje, kugira ngo koko tugire ikintu kizima mu rugo, kugira koko tugire ubutunzi mu rugo. Amen. Abagore benshi rero bazi ngo umugabo niwe afise uruhare, ku buryo n'iyo ibintu bitariko biragenda neza, usanga abagore bariko baravuga ngo: "Heraba, ngo uriya mugabo ngo yambika umugore wiwe ngo sipere, ngo yambika umugore wiwe gutya, ngo we ntaco umaze, ngo wowe ntaco ukora." Ugasanga muri ubwo buryo abagore bashaka kumvisha abagabo ko ari bo bonyene bari bafise uruhare rwo kurondera ineza y'umuryango. Ariko Imana yadushize mu buzima bw'abashingantahe bacu kugira ngo natwe dufashe, kandi dufashe ibyananiranye. Turabakomeye. Nico gituma nama ndiko ndabwira abantu ngo iyaba umugore yomenye agaciro kiwe, niyogiye kureklama kungana n'umugabo, kuko bene data, agaciro uwo mugore afise karateye ubwoba. Ariko bigusaba kumenya ico urico, kumenya mbega ni kubera ko Imana yakuzanye mu buzima bw'uyu mushingana, ni kubera ko Imana yazanye Eva mu buzima bwa Adamu, ngo Imana yabonye ngo ntibikunda yuko aba wenyine. Amen. Mu yandi majambo, hari ibyo Adamu atari gushobora Eva atabonetse. Reka tuvuge kuri iki cya gatatu, ngo umugore w'ubwenge amenya ibyo asaba n'ingene abisaba. Ndakunda umugore yitwa Esther, ndakunda cyane igitabo ca Esther. Esther ngo bamubwiye ngo ihanga ryabo ngo riko ngo rishaka gutikizwa, ngo rishaka kwicwa, haleluya, ngo Namani ngo ashaka ngo kubagirira nabi, amen. Ngo ariko ngo amenye ikibanza arimwo, ko ashobora gukiza, ko ashobora kurokora ubwoko bwabo, haleluya. Ngo hamwe n'ivyo, ngo yari umudame, yari umugore ngo umwami yakunda cyane, mbere ngo yamusumbije abagore be bose, haleluya. Ngo kandi yari mwiza cyane. Ngo ariko hageze muri ico kibazo, ngo ntiyiratiye ubwiza bwiwe, ariko ngo yabanje ngo afata yambura impuzu z'ubwami, ngo afata ngo amara iminsi 3 atajya atanywa, ngo ari imbere y'Imana, ngo ariko arasaba ngo niyaseruka imbere y'umwami ngo bikunde umwami amwumvire, ngo kandi amwemerere, haleluya. Iri jambo rirakaze cyane. Esiteri yari umugore w'ubwenge, ngo yamenye ibyo asaba n'ingene abisaba, haleluya. Ngo imbere y'uko abwira umwami icyifuzo ciwe, ngo yaravuze ngo: "Mwami wanje, ngo wonkundira." Mubishoboye murashobora kuja gusoma mu gitabo ca Esther, ohera mu kigabane ca 4, ngo: "Mwami, ngo mwonkundira ngo yuko ngo nobategurira ameza," haleluya. Ngo hanyuma umwami aragenda amubwira aramubwira ati ngo: "Saba icyo ushaka, ngo niwagisaba ngo ndaguhereza, ngo naho usaba ngo ndagukatire igipande c'ubwami ngo ukiyobore, ngo ndabikora," haleluya. Ngo umwamikazi aravuga ngo: "Okay," ngo "uragaruka n'ejo kandi ndagufungurire, ndakugaburire." Ngo mbwira umwami, kubera kuryoherwa, umugore yamuteguriye ameza, umugore yamwitwarira, umugore yabanje kumwitaho, haleluya, yamwemereye n'ibyo asaba atarabyumva. Imana idufashe cyane. Kandi bagore beza, tumenye gusaba ibintu by'agaciro. Hariho abagore kugeza uno munsi umugabo ashobora kuvuga ati: "Ndanezerewe, saba icyo ugomba, saba icyo ugomba ndakiguha." Umugore agasaba imiduga, umugore agasaba impuzu, umugore agasaba ibintu bitagira umumaro, niko nuvuga. Ariko bagore beza, tumenye gusaba ibifise umumaro, haleluya. Nimba umugabo akubwiye ati: "Saba icyo ushaka, saba ikintu gifise kiza kugira akamaro mu rugo," haleluya, mubwire ati wa mugambi wumva wa wundi wamubwira akumva ntawemeye, subira kandi uce umubwira neza, umubwire ati: "Buriya turashobora gukora uno mugambi ugafasha umuryango, turashobora kubaka, turashobora kugura rino tongo, turashobora." Iyo niyo nibyo bisabo by'umugore w'ubwenge, haleluya. Nimba umugabo wawe adakijijwe, umubwire ijambo ngo: "Saba icyo ushaka, nyemera ndakubwira ijambo ry'Imana." Umusengere, umubwire ijambo, saba icyo ushaka, usabe ikintu c'umumaro, apana gusaba impuzu n'imiduga, ibintu bitagira umumaro, haleluya. Hariho abagore gushika uno munsi ashobora guteka neza, agategura igitanda neza, kugira ngo agende gusaba super, kugira ngo agende gusaba umuduga, haleluya. Imana itubabarire cyane. Umugore w'ubwenge yategerezwa gusaba iby'umumaro. "Nyemerera twubakire uriya mupfakazi inzu," kubera uzi neza yuko nyuma yo kubakira uriya mupfakazi inzu hariho umusaruro utagabanije, hariho umuhezagiro utagabanije. Nyemerera twigishe uriya mwana w'imfubyi. Nyemerera ibintu by'umumaro kugira ngo ubibe ibi umusesekara, haleluya. Tureke rero gusaba ibitagira umumaro. Umugore w'ubwenge ngo amenya ibyo atunganya mu buzima bw'umushinga ntawe wawe. Menya ibitameze neza, menya ibidatondetse, menya ibyo utegerezwa gukora. Igikorwa cyawe ubikorere ko usenga Imana, ubikorere ko usenga Imana, uzobona wabyujuje. Umugore w'ubwenge azana umugisha. Mu kuzana umugisha mu rugo rw'iwawe, urabiba, urafasha abatize, ukabarira amashuri. Hariho imigambi nk'iyo abagabo ntibayitahura, haleluya. Ariko no gusenga no kwicisha bugufi, gutegura, ukamubwira ati: "Dufashe ruriya rushengero, aho nahabonye umugisha, nico gituma ndabazaniye rino jambo. Dufunguze abantu bari mu bitaro, dufunguze abantu bari mu mpimba babuze amafaranga, dufunguze." Ukabisengera nk'umugore w'ubwenge kugira ngo Imana ikuyobore, ufashe utegerezwa gufasha. Umwe yizigiye Imana, umwe azofukama akavuga ati: "Hezagira ikiganza c'uriya muntu yangiriye neza," haleluya. Ibyo twarabikoze, tubikora. Tudafise. Ariko uyu munsi ndababwira, turashobora guhagarara tukavuga ngo turashimira Imana kuko Imana yatugiriye neza. Haleluya! Kuko ibyo umuntu wese yirata kugira mu buzima bwo hasi, akumva ngo aratekanye, Imana yarabiduhaye. Haleluya! Imana ni nziza. Rero tumenye kubiba, tuzane umugisha nk'abadame. Hari byinshi abagabo batitwararika, ariko uri umudamu ukamenya ati: "Ndakeneye kubiba kugira ngo nzisarure umusesekara." Birakunda yuko Imana itanga umugisha mu rugo rwawe. Menya ibyo usaba n'ingene ubisaba. Tureke gusaba ibitenge, tureke gusaba imiduga, ariko dusabe icy'umumaro, ikizobyara umusesekara mu muryango wacu, ikizobyara umugisha utagabanije, ubutunzi butagabanije. Nkunda kubwira abantu ngo ndi umumiliyardere kandi sindabikekeranya. Muri Kristo Yesu ndazi ko Imana izobikora. Nibi rero twari duhejeje kuvuga ko ngo umugore w'ubwenge, by'ukuri umugore w'ubwenge ashobora gukora ibintu byinshi kandi bikagira umumaro mu rugo, mu kibano, mu gihugu. Ariko nahisemo kuvuga bino bintu bitatu kuko nizera cyane yuko ari byo ishingiro. Hagati aho, icyankenerwa cyane, umugore w'ubwenge ni usenga Imana, umugore w'ubwenge ni uwihangana, umugore w'ubwenge ni uharira kandi akibagira. Yari Madame Germaine. Ndabibutse ngo ni mu kiganiro cacu Twiyubake kandi Duhanurane. Ntimwibagire gukora subscribe, ntimwibagire gupartaja video. Naho ubutaha.